Swit a enn video ki finn pibliye lor bann rezo sosio, ki pe montre ki Anil Gayan, li pe tenir bann propo ki pe insit a la haine raciale dan Moris isi. Antan ke mizilman, nou santi nou blese par sa bann propo la. E nou vinn lakazern santral isi pou nou fer enn deklarasion kont minis Anil Gayan.